Hello and welcome everyone to my video series on German vocabulary. In this video we'll be learning some professions in German. Der Beruf, die Berufe. Once again, der Beruf, die Berufe. Before we begin, I would like to tell you something about German professions. All professions are differentiated depend on male and female. Let's look at the first one to understand this better. Der Lehrer, die Lehrerin means teacher. The male teacher is known as Lehrer and female teacher is known as Lehrerin. For male you would use the article der and for female always use the article die. Once again, der Lehrer, die Lehrerin. Let's see the next one. Der Arzt, the Arztin, doctor. Once again, male doctor would be called der Arzt and the female doctor can be called the Arztin. Next one is der Pilot, the Pilotin. Noch einmal, der Pilot, the Pilotin. Der Architect, the Architektin. Der Programmierer, die Programmiererin. Noch einmal, der Programmierer, die Programmiererin. Der Student, die Studentin. Der Student, die Studentin. Der Fotograf, die Fotografin. Der Journalist, die Journalistin. Der Schauspieler, die Schauspielerin. Der Sänger, die Sängerin. I am sure you all have noticed the pattern here that in most cases female having in at the end. For example, Sängerin, Lehrerin, Studentin, Pilotin, etc. Then there Tanzer, the Tanzerin. The manager, the managerin. Some of the professions are same like in English, so they are pronounced like in English. Der Buchhalter, the Buchhalterin. Der Kunstmaler, the Kunstmalerin. Der Koch, the Kochin. Now let's learn how you gonna talk about your profession. Was sind Sie von Beruf? Noch einmal, was sind Sie von Beruf? What's your profession? You can say Ich bin Lehrerin or Ich bin Lehrerin von Beruf. Well done all of you. Now let's revise all the professions we have learned. Please repeat after me. Der Lehrer, die Lehrerin. Der Arzt, die Arztin. Der Pilot, die Pilotin. Der Architect, die Architektin. Der Programmierer, die Programmiererin. Der Student, die Studentin. Der Fotograf, die Fotografin. Die Journalist, die Journalistin. Der Schauspieler, die Schauspielerin. Der Sänger, die Sängerin. Der Tanzer, die Tanzerin. Der Manager, die Managerin. Der Buchhalter, die Buchhalterin. Der Kunstmaler, die Kunstmalerin. Der Koch, die Kochin. Dankeschön, tschüss.